sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Semua. Sallallahu. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambah kerja. Tambah kerja. Yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Camat atau yang mewakili beliau, sehat-sehat selalu. Kami hormati, yang kami muliakan Bapak Kepala Desa bersama dengan Ibu De, sehat selalu, Bunda. Kami hormati, yang kami muliakan Bapak Kapolres atau yang mewakili beliau. Iya, jadi wakkilina Pak Kapolres tu ya, Pak Kamtibmas. Yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Dandim atau yang mewakili beliau. Sehat-sehat selalu berdua, Komandan. Jaga keamanan terus di Desa Polewali. Kami hormati, yang kami muliakan ya, oh, tokoh masyarakat. Oh, tokoh masyarakat. Yang hormati, yang kami muliakan para imam masjid yang hadir istimewa pada hari ini, kami hormati, yang kami muliakan Imam Masjid Agung Parepare, alena tomatoatta Haji Sudirman Semmeng. Sehat-sehat selalu. Kami hormati, yang kami muliakan tokoh agama, para pegawai SARA yang hadir, Anhar Gonggong, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh perempuan, majelis taklim, insyaallah. Mudah-mudahan tudang-tudatta iye sewe mancaji tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Oh, Besti. Oh, Besti. Matinro ki gaje. Kemana, kemana mau gaje tawata sokko tu? Oh, iyaro de gaga sokko natakkai jarina. Oh, alhamdulillah. Ya, ya sokko ta. Alagi sokko. Oh, Besti. Aga tujuatta lo mammulu? Ya, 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 ya. Aga tujuatta lo mammulu? Ori. Tujuan kita hadir datang untuk mendengarkan sejarah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Kita hadir pada kesempatan kali ini itu karena Baginda Rasul. Seandainya bukan karena kita cinta kepada Baginda Rasulullah, tidak mungkin kita hadir pada kesempatan kali ini, betul? Apalagi tangasso je iya, Pak, ya, waktu tinro. Pas-pas ladde je wettunna tinro, Pak. Iya. Jadi tabe, Pak, Ibu, tabe, Pak Camat, Pak Desa, iyaro ko meloki matinro, patinro moki. Pak Kapolres, dan tinro moki, tinro. Waktu tinro memang. Iya. Namu pura pita maccarama nappa taddoki makkeda, "He, tabe paccingi masigi, riwani ustaz." Oh, Ibu. Jadi kita hadir pada kesempatan kali ini itu karena kita cinta kepada Baginda Rasulullah. Seandainya bukan karena kita cinta, tidak mungkin kita hadir, Pak Ibu. Makanya mope pakkutanae, magero to mappoji lokko ri Nabitta. Iya, tabe. Opa. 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 As, matinro ki gaje tu, aga gaje. Opa. Semangat ki je. Magera to mappoji leppo ri Nabitta. Ternyata tabe cocok-cocok itu. Tabe, ternyata ada jawabannya dalam Al-Quran. Apa kata Allah? Napudangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Qul in kuntum." Kenro mana ko tu melo lao? Ceramah ki nasi makan. Ani aku maccarama kadang kato jokka pa, tappa terganggu otakku. Jadi ampai ya pangka kedo-kedo tu kuteguri. Ya, biasa tappa ko lupai caramaku pacama. Ake gani gangkanna ro? Lalo teme. Jadi, magero ko to mappoji lokko ri Nabitta Muhammad, ternyata tabe pae. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Eh Muhammad, pudangngi tauwe. Iya ko melo ko napoji Puang Allah Ta'ala, fattabi'uni. Jadi tabe pae. Iya ko meloki napoji Puang Allah Ta'ala, pojiwi jolo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Accioriwi jolo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, iya ko muacciorini Nabitta, dua mulolongeng. Yuhibbukumullah, Allah akan menyukaimu, Allah akan mencintaimu. Yang kedua, wa yaghfir lakum dzunubakum. Insyaallah, naddampengiwi dosata Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi makkuani ro kapang wala siparang-arang padi. Makanja ko mambaca doa bawang ni nappa to manre. Tapi degaga je wita bossara je. Ini yang pertama. Jadi, ako meloki napoji Puang Allah Ta'ala, poji jolo Nabitta. Pekkogi carana pojiwi Nabitta? Oba. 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 Ya, semangat mokki ji es. Pekkogi carana ipoji Nabitta? Yang pertama, banyak bersolawat. Makanya kita awali tadi dengan bersolawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena untuk mencintai Baginda Rasulullah harus dibuktikan yang pertama dengan banyak bersolawat. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Tapi aja tapandang entengi salawat, Bunda. Iya ko engka makkunrai cewek de nabotting-botting, iyarega engka cewek melo ibotting, tapi ternyata iya tu salawat e paddoangeng, pabbukka parukkuseng. Biasa engka makkunrai cantik, mega duina, tapi de nabotting lettu makkukewe. De tu kapang gaga kola dia. Oh, de, alhamdulillah. Iya. Tapi Bunda, amalkan ki salawat. Makanya itu panitata, iya ko puraki massempajang subuh, baca salawat e, akka 400. Nameloki je tu bottingnge. Na cedde mi jero e, namelo toki je tu bottingnge. 4000 ka. Jadi tabena cewek-cewek, amalkan ki. Insya Allah istiqamah, siulang mi kita amalkan. Tapasiruntui dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Jadi makkotoro kalloloe. Pada je tu degaga kallolo je okkoe be. Jadi anak darae, jandae, kalloloe, dudae, ko meloki botting masiga, amalkan salawat. Iya. Paddoangeng, pabbukka parukkuseng. Jadi, salah satu tandanya yang ko melo ipoji Nabitta dengan banyak bersolawat. Yang kedua, ya ko melo ko tasengi makkeda tapoji Nabitta, maka kita harus mengikuti akhlak baginda Rasulullah sallallahu. Oh, degaga je spanduk. Oh, degaga spanduk tadi? Oh iya, efisiensi anggaran sesuai dengan instruksinya Om Bowo, Prabowo. Instruksi presiden harus efisiensi anggaran. Inilah yang sampai jatuh di acara maulid. Namu spandukna de' to gaga. Yang cucu setahun. Saya salut juga ini panitia hari ini, de'na gaga bura okkoe. Iya. De'na gaga nallagai kasihan anak'e. Pa iya tu tabehe, iya tu maddeppai tane, iya tu tomatoa. Anak-anak mi, ye? Hah, tomatoa? Tabe Bang, Pak Desa, Pak Camat, okko ka Bulu Canrana macca mammaulu, Masya Allah. Sementara ka maccarama, nappa ka 13 menne, Pak Camat. Maddeppani tauwe, Masya Allah. Tania apa anak-anak, iya ko anak-anak, Puang, ipabulakangi mata. Hei, pajani, emma-emma. Iya ro emma-emma, Puang, iya ko pabulaki mata. Hei, boy naewami. Aga. Masya Allah. Tapi de' to gaga ko ladi, Adik. Saya lihat wajah-wajah yang hadir ini, emma-emma yang hadir ini, besti-bestiku. Wajah-wajah penghuni surga semua. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Terlihat di wajahnya adalah ahli tajwid maneng. Ahli tajwid, tuli mabbaca maneng Quran kita. Iya. Terbukti anyinna enam harakat maneng je kita. Nappa ka maccarama maddeppani emma-emmae. Masya Allah. Engka apa bura loka okko sidepeku, Puang? Okko. Engka to. Nala deceng mabela-bela moi. Narui ro ibu e nakenna lenrona sebuah. Jadi tabe di maddeppa gammaki okko Masjid Anhar Gonggong matu, hati-hati ki. Paita Anhar Gonggong tu, mega tu bura lokana. Iya. Hati-hati ki ko maddeppa ki aja tarui lo monri, engka mangka sisi botta i monri, nakenna matanna. Iya, iyaro. Desa na mariga maddeppa ki, Bunda. Iya, de' na mariga. Iya ko iya mani tu tello je, iya ko malliki sira okko basae na jinnani, betul? Iya ko iya tu sokko e malliki silitiri okko basae na jinnani, betul? Tapi tania iyaro. Iya, barakka. Na de' to je tu tanre, maddeppa ki, maddeppa ki. Ai, mawari mi okko bolae. Iya. Jadi iyaro panitia tadi, panitia masjid, iyaro melo e melaksanakan maulid, aja mo tala ambil hati wi. Iya ko engka amma maddeppa anak aja mo. Barakka mi tu kasina lellu. Di, Bu, di? Tennaki Bunda kue wakki Yesus. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ciori salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, besti. Aga melo tabawa rewa. Jadi tabe, Bunda. Iya na tabawa rewa, aja na to metta. Iyaro benena Nabitta Sitti Khadijah. Napoji patinroi Nabitta okko poppanna. Masya Allah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Meloki ga lakkaitta pada Nabi Muhammad? Meloki? Biasa moga tapatinro ko poppatta bapae? Ah, iya, iya. Tuli meloki pada lakkaitta Nabi Muhammad, na de' nengka tapatinro ko poppanna tu lakkaitta e. Biasa moga? Ibu desa, biasa moki, Ibu de? Biasa moki, Bu? Wah, alhamdulillah. Berarti dia sudah mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingat bunda-bundaku, besti-bestiku, tabe, ternyata tempat yang terdingin dalam badan istri itu adalah di pangkuan pahanya istri. Kenapa? Tabe, agar suami itu capeknya cepat selesai, tidurkan dia di paha. Karena memang iya tu poppanna makkunrai ternyata diciptakan oleh Allah untuk merelaksasi leher suami. Khusus itu. Ta coba gare. Iya, ko engka patinju, Pak. Tapi taita gare patinju. Biasa gimana tu patinju? Biasa gimana tu patinju, Pak? Iyaro patinju e, iya ko moni ni belle, nappa tudang ni ko sudu, tappa engka ni tu es batu, Pak. Es batu ko allonna. Untuk apa? Supaya masiga lisu iyaro sarap-sarapna iyaro wettunna jaguru onnaro. Jadi tadi Bunda, iya ko pole majjama lakkaitta. Pole kantoroe Pak Desa. Tabe Bude, iya memang tonaro. Eh, sayang. Kembalikan dia punya saraf-saraf otak. Dan salah satu tempatnya adalah di paha. Ini. Dan itulah yang dilakukan oleh Siti Khadijah radhiyallahu anha. Makanya, tabe, oh Besti, tajagaiwi engka ga makkunrai patinroi bapak e okko poppanna. Tajagaiwi. Tajagaiwi lakkaitta Bunda, tajagaiwi lakkaitta. Iya tu biasa sandalae nala panga. Iya ku makkokkoe namu lakkai nala to tau. Iya deh, betul kan? Iya. Iya apa je tu tania to je tu anak dara tania. Iya apa tu anak dara matanre siri-siri mo. Jandai mi tu. Tapi tania ko la dia, tania ko la dia. Oko mi Perancis, Perancis. Tapi iyaro janda yoko Perancis, lette yoko Indonesia. Ini makanya karitutuki, Bunda, karitutuki. Mega panga urane makkokkoe, iyana tiaseng, apa sana? Iya. Palakor. Iya, palakor, hati-hati gitu. Iya. Nah, bagaimana caranya untuk menjaga keharmonisan dalam rumah tangga? Iya, natabawa riwayat. Siti Aisyah radhiyallahu anha, kenal Siti Aisyah? Bu, kenal Siti Aisyah? Kenal di mana? Sota. Tadi mati Siti Aisyah. Siti Aisyah radhiyallahu anha napoji ko engkani nasedding makkada meloni engka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napacantik-cantikini alena. Masya Allah. Oh, Ibu. Iyaro Siti Aisyah, iya ko meloni nasedding makkada meloni engka Nabitta di bola. Nasellei manenni bajunna, napacantik alena. Biasa moki? Biasa moki? Maka de' namatte ero sudu ero. Janda mana dia kapang? Napacantik alena Siti Aisyah. Ini nih, Bunda. Makanya kalau kita cinta kepada baginda Rasulullah tasangaleta, ini nih, aciori bisa lompena keluargana Nabitta untuk menjaga keharmonisan rumah tangganya. Masya Allah. Jadi, iya ko tasedding makkada meloni lisu bapa'e pole makkantoro, ipake memeng niro skincare masuli e. Skincare. Hah? Skincare. Pake maneng ni ro bulu mata tattongkangnge, Besti. Anti badai. Pak, tabe-tabe, Bunda, melo ka makkutana. Kira-kira puraki ga maggaya, puraki ga mabbello? Makkutana lakkaitta, "Eh, sayang, meloki lo kenro?" Tiba-tiba jawabanta apa? "Sayang, ini bukan untuk siapa-siapa, tapi ini buat lo." Puraki ga? Puraki, Bude? Oh, Masya Allah. Iya. Contoh, Ibu, deh. Iya. Beliau ini selalu romantis dengan Pak Desa. Oh, iya. Di mana-mana saya takziah itu mesti hadir Pak Desa, hadir Bu Desa. Iya. Pak Besti, puraki ga? Puraki ga? Ayo le, ayo le, tappa melo lesse. Puraki ga maggayangi bapak khusus untuk alena, puraki ga? Ayo jujur memang nih, puraki ga? Iya manenna iya. Tabe he. Dosa yang tidak disengaja oleh seorang perempuan, seorang istri, yang setiap hari dia lakukan, namun besar dosanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agero. Iyapa namaggaya makkunraie, iyapa namaggaya bainewe, iya ko melo illo. Namacca manekki jitti. De'ga nakkua? Tabe, aja nani dikutanai Bunda, Bapak, de'ga nakkua, Pak? Jujur kayaknya, Pak. Iya. De'ga nakkua, Pak? Aja tu karo-karo bawang, karo kia. De'ga nakkua, Pak? Makanya tosa dipellai. Apa yune ase, apa nai patu, seppa-seppa iya kilometer. Sambungan nama nomo. Iya. Oh, Besti. Iya, pa na magaya ya ko melo lo paccara ana'e. Tabe, tabe, tabe. De' sengaja iya, Bunda. Makanya tapacantik-cantikiwi. Ayo, Bunda. Tabe, he, Bunda. Rahasiana uranewe kupudakki. Okko tomi la de' kupau ya, okko tomi la de' tabe. Ude. Oh, Besti. Rahasia iya, rahasia aja tapopoi saliweng, ah. Okkomi la de' iya Masjid Nurul Hikmah kupaui. Rahasiana uranewe. Bu. Rahasiana uranewe. Bahagiakan matanya suamita, Bunda. Tapapuas-puas memang ni matanna lakkaita. Iya ko napoji mita makkunrai seksi, seksi ki okko bolae. Dengan aku. Padahal ini aku. Oh. Iya ko napoji lakkaita. Makkita makkunrai mappake baju renang, baju renang, baju renang. Alliki baju renang. Ustaz, iya ko engka na baju renang yalli, kenroki melo nange. Okkoki kasoroe bude. Okkoki ros bange. Iya ko napoji lakkaita mita makkunrai mabbaju anak SMA. Alliki baju SMA. Bahagiakan matanya, Bunda, bahagiakan. Makasih. Rahasiana uranewe engka ko matanna. Makanya tabe tapacantik-cantiki aleta. Supaya kenapa? Penglihatannya ke kita. Dia kenapa, Pak? Oh, Pak. Dia kenapa? Engka mo ke beneta? No? Tapi idi to, Pak, ya ko meloki mita cantik beneta, ongkosokiwi. Ba. Iye. Ya ko meloki mita cantik, ongkosokiwi. Lasekke. Meloki mita cantik beneta, tapi engke. Wajar ko tapoji mita ero saliwengnge. Nasaba iya nongkosoki walena tauwe, idi. Tuli meloki mita cantik beneta, tapi iye. Tapi patau yang paling ngarang apa? Salah satu penyebabnya laki-laki disiksa dalam kubur itu karena dia apa? Salah satu penyebabnya laki-laki disiksa nanti ketika dia meninggal dunia gara-gara sekke. Tapi, Pak, mapparengngerang apa, Pak? De' gaga guna-gunana urane sekke, Pak. Bahkan iya tu urane sekke, masolikang iti lain alena tu. Tabe, tabe, tabe. Tabe pacama. Masolikang iti lain naidi, Pak, iya ko sekkeki. Pertanggungjawabkan itu ada, Ustaz. Tabe, makkokkoe pertanggungjawabkan memang. Biasa ki lo pengadilan agama. Hah? Biasa ki jokka-jokka ko pengadilan agama? Ya, ko de' pa nengka tabe kubudangnge. Banyak engka perceraian terjadi di pengadilan agama gara-gara tabe betul. Itai. Gara-gara do, iya doi de' nalengi bainena, iya na biasa sek. Apabila istri tidak terima, istri tidak ridho, dia mengadu di pengadilan agama. Siaga nawaja? Aja makko bawang, siaga nawaja? Aga? Sampurna, sampurna nawaja. Dia membayar di pengadilan agama 10.000 sebagai uang pengganti, maka jatuh talak. Jatuh talak satu, Pak. Pakkutanaku siaga ellinna iti laiye. Angke tau ko pengadilan agama ya ko sekkeki. 10. Artinya masolikang iti lainna na idi. Iya ko sek. Makanya aja kita sekke, Pak. Apa? Apa? Oh, micai ni apa? De cocok ni kabesi. Ya ko melo i mita ita cantik, bunda-bundaku ye. Ongkosokiwi. Selanjutnya, jadi Siti Aisyah radhiyallahu an, iya ko nasedding makkana melo nyangka Nabitta, selain dia mempercantik dirinya, napassadiani anrena lakkainna. Semua perlengkapan, bahan-bahan kue, bahan-bahan beppa okko bolana, nakibuakang manengi kesukaanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, Besti. Biasa mokki kan? Ade. Oh, Ibu. Biasa mokki kan passadiangi anre-anre napujie, Bapak e. Tuli melo pada Nabi Muhammad lakkaitta tapi de. De tacioriwi ahlakna sompena benena Nabitta. Tapi bunda, tapi bunda, luar biasa tu appalanna ya ko tapassadiangi anre lakkaitta, bunda. Tidak hanya sekadar menyiapkan saja, tidak. Tapi Allah menjanjikan pahala yang sangat luar biasa di sisi. Apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa seorang perempuan yang selalu menyiapkan makanan suaminya, iya tu nanre tapassadiangi, iya ko nanre lakkaitta, bunda, maka istri mendapatkan pahala seperti pahala haji dan umroh. Apa ini? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Jadi luar biasa. Passadiangi bawang anrena lakkaitta, bunda. Iya. Ustaz, iya ko de gaga lakkai, Ustaz. Wedding ga lakkainna bali bolai passadiang anre. Masya Allah. Iya tomi engka lakkainna, bunda. De, tatongko-tongkokengi anrena lakkaitta, Pak. Ibu, insya Allah pahalanya luar biasa di sisi Allah. Iya. Wae rinunna, apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, natongko-tongkokengi wae rinunna lakkainna ko yase'na mejangnge. Iya ko de gaga teng susu. Ayo, Bu. Iya ko de gaga teng susu. Ayo, temi cawa, Pak. Bukan ada susu. Iya ko de gaga susu ko kopi. Iya ko de gaga kopi Milo. Iya, minumanna Upin Ipin. Iya ko de gaga Milo, wae pute na bunda besti. Tongko-tongkokengi ko yase'na mejangnge. Makkedai Nabitta, iya ko nainung itu lakkaitta itu wae tapassadiangi, appalanna kata Rasulullah, seperti melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Appai? Nangka toha makkunrai. Engkani kasi lakkainna gora pampang. Oma! Kenroki je? Wih, nagorai bawang mi, engkaki je he. Mabbali bola e. Okko bolana Anjing Sudirman Semma. Contoh, contoh mi, contoh mi, contoh mi. Maka dikasih lakkainna, oi. Ih, nagorai mi lakkainna. Weh, sayang, nanrewe nangnge mopa tu ele, na manasu engka tu ko rice cooker. Akkajue sibawa pakanreang engka tu laleng lamarie, engka tu lamari biasa mupaenrekang 20 tahun yang lalu bonyoe, laleng itu aku tu. Iya ko pura ko manre bisai pennemu, ah. De toga makkunrai makko lade makkoro. Itu apa? Engka? Oh, ya, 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 ya. Iya ko engka makkunrai makkoro ko lade apa tai melo tulung aja tasalai. Aja tasalai. Aja tasalai. Iya. Makkedai Pak Desa tambaiwi. Hati-hati ki, Bude. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh iya, jadi makkuari kapang di pangan setengah melo, setengah tellu je. Malupu ni. Sebenarnya je iya pammula ka ele, Puang. Anu mi kuanre pecel. Makkada ka melo ka lola dea, to manre paca ro matu, anu sokko okoro. Tapi de je gaga wita je tanda-tanda. Pada je wita ko puraki maccarame, tappa wabillahi taufiq wal hidayah, madde toni masuk. Nah, de gaga. Oh, engka, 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 engka. Engka. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi ini untuk bunda-bunda bestiku, tapacantik-cantiki waleta bunda. Iya. Di, mage napoji lakkaitta bunda minung kopi okko warkope. Melo ka makkutana bunda, tapi mage napoji uranewe minung kopi okko warung kopi. Cantik pabbaluna. De. Selain cantik, depa to tudang, aga pakkutanana? Ya, Pak. Mau minum apa, Pak? Kopi. Kopinya yang panas atau yang dingin, Pak? Yang panas. Kopi panasnya campur susu ya, Pak? Iya. Susunya dipisah atau di... Apa? Ih, pakkutanana, pale yang warung kopi ini. De'ga nakua apa? De'ga nakua apa? De'ga nakua apa, de? Pak Babinsa, Babin Kamtibmas, de'ga nakua apa, Bunda? Iya. Coba kada tapakkoro lakkaitta, Bunda. Makanya, ciri-ciri wanita yang soleha. Tapi, iya ko melo niangkani lakkaitta taitani, oh, melo nitama ko bolae. Pakkutanata, Bunda. Satu. Pak, melo giga minung atau melo giga manre, iyarega melo giga langsung tama kamara'e. Melo giga minung, Pak, iyarega melo giga manre, iyarega melo gi jolo langsung tama kamara'e. Tapi kira-kira melo ka makkutana, Pak. Pacama, kira-kira ko iya pakkutanana makkunraie, kira-kira nomoro siagai tapilih? Eh? Iya ko Pak Desa nomoro siagai tapilih, Pak? Melo giga minung, melo giga manre atau langsung tama kamara'e? Eh? Ih, aja na, Pak. Iya, pada-pada ki pae iko makkoro pakkutanana makkunrai. Oke ni sayang, gas. Iya, Pak. Coba gare, Bunda. Tatanai gare, Bunda, matu Patta Desa. Iya. Pasti makkeda, asiri-siri matonna jawab inna ustaz makkeda nomor tellu. Iya. Jadi tabe-tabe, Bunda. Iya. Kenapa pelayanannya orang di luar sana bagus? Ini deh, layani suami, Bunda. Iya. Insya Allah, surgana bainewe engkai okko lakkain. Surganya istri ada sama, surganya suami ada sama, iya, istri. Sama ibu. Makanya ko nalengi duit to, indokna, aja kita micai. Nalengi surgana tauwe. Iya. Surgata, Bunda, ada sama suami. Makanya hargai suami, puaskan matanya, puaskan perutnya, puaskan. Ini mani, kita paham mana mai pamega janana ini. Puaskan, puaskan. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ye, untuk idi uranewe, tabawa oleh-oleh risu. Pak, di, aja na nauri mi bawa tabawa rewa, Pak. Ye, tabe, engka oleh-oleh melo walengi, Pak. Ye, selain dari panitia masjid, engka to oleh-oleh walengi. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya, dan ini sunnah Rasulullah. Barang siapa yang mengikuti sunnahku, insya Allah pahala, kata Rasulullah. Akhirnya, iro Nabitta, Pak, akhlaknya Rasulullah untuk jaga keluargana, okko ilalang bolana, iro Nabitta selalu memanggil sayang istrinya. Masya Allah. Oba. Oh, batin. Bapak, iyaro Nabitta pas selalu memanggil sayang istrinya. De nangka nagorai pampang ibawa bainena. Iyapa tu idi, Pak? Iya ko meloki melo tulung okko ibu e, igorai pampang mi. Woi! De kana ko apa? De kana ko apa? Woi, ada ngajolo andu ko toe. Aga naseng baineta? Aga? Ala ngajolo andu ko. Angkai. Magana makkoro, Pak, magana makkoro. Karena mereka merasa tidak disayangi, mereka merasa tidak dihargai, mereka merasa tidak dimuliakan, betul? Tangkalingai, tangkalingai. Iya ko tasayang-sayang mui makkunrai, Pak, insya Allah, namu pekkogi tekona, najama to. Betul? Iya tu makkunrai, Pak, namu de gaga dui talengi ko tasayang mui. Betul? Hah? Aja jolo, aja jolo, kuulangi, kuulangi jolo, kuulangi jolo. Iya tu makkunrai, Pak, namu de gaga dui talengi, iya ko tasayang mui. Betul? Ude. Tapi de, Puang. De. Tasayangi, talettoi doi. Betul? Ah, nappa di betul. Iya, Pak. Iya, Pak. Tasayang mui besti-besti e monri, Pak. Iya, insya Allah. Kalau kita muliakan dia, kita hargai dia, kita hormati dia, maka dia lebih menghormati kita. Kita garehe. Contohnya, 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 contohnya. Sayang. Engkalingai. Oh, kupakoli. Melo kira kira. Hah? Baik, kulangi, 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 Nak. Bah, kalau kita muliakan perempuan. Sayang. Jawabannya lembut, kemudian lebih rendah dari suara kita, Pak. Kenapa? Karena mereka merasa disayang. Alanga jolo lipakku okko tu sayangnya, wih, batena, Pak, nahargai, batena nahargai. Oh, mate, ada nali. Apa ya, nali wala, ya kidomu. Batena, Pak, ya ko tahargaiwi. Alanga jolo lipa okko tu sayang, wih. Ita, ita, ita. Kenapa? Karena mereka merasa dihargai. Makanya tabe, Pak, wajib hukumnya suami memanggil sayang istrinya. Wajib hukumnya suami menyayangi istrinya. Kenapa? Iya tu kasi iya emak-emak e besti-bestiku monri, Pak, tau matekko maneng tu. Apa mulai kasi moto, Pak, majjamai. Iya pa nama apa aja majjama ko matinro, betul? Makkarendeng. Asal moto ni, aga napikkiriki. Tenna kopinna lakkainna, loni mannasu untuk anak-anaknya, betul? Pura siaro, losi maserring, pura siaro, losi masessa. De gaga pajana kasi majjama, Pak. Iya ko de to tahargaiwi. Tagorai pampami de tasayang-sayangi. Oi, alama ye. Dia tidak akan menghargai, Pak, tapi tasayangi, Pak. Tau matekko maneng kasi, tau matekko maneng, Pak. Ih. Apa mula kasi moto majjamai, iya pa napaja majjama ko matinroi. Biasa lalo matinro tajama mopi. Tapikkiriki kare. Dengan ko, Bang. Pade. Pacama, dengan ko, Bang. Biasa kasi matinro caddu mopi. Oto sako je. Alasi makkeda meloki manre, meloki. Tasayangi. Hei. Hei. Sayangi. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makkuaniro kapang ada sebarang rapa iya nasi dia tabawa rewai, Dek. Iya, mudah-mudahan insyaallah tudang-tudatta yase mancaji tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin, ya rabbal. Iya, aja naku makkutana maka ditambahi pigato, Dek, yang jelas tu melo napaja. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah perkumpulan kami pada hari ini Majelis kami pada hari ini dalam rangka memperingati hari Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Engkau rahmati kami, ya Allah. Engkau ridai kami, ya Allah. Bimbing selalu keluarga kami, ya Allah, menjadi keluarga yang bahagia, ya Rabb. Bimbing anak-anak kami, ya Allah, menjadi anak yang saleh dan salehah, ya Rabb. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.